tanda-tanda yang jelas bahwa immune system kita itu lagi nggak bener ya. Our immune tidak seharusnya kita itu batuk pilek sebulan sekali. Begitu ada sesuatu yang seperti itu, kalau anak kecil mungkin masih lebih, bagi gue masih lebih acceptable kalau anak kecil tuh sering sakit ya. Karena pada saat dia kecil, kan baru terpapar virus, baru mulai itu, jadi itu kan bangun immune system. Jadi anak kecil tuh kalau kadang batuk pilek yang lumayan sering ya, bagi gue sih nggak terlalu aneh. Tapi yang gue aneh adalah kalau anak kecil tuh batuk pilek sering dan demamnya tinggi terus. Ya kan kayak demam tinggi lah dan segala macam.